Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. 20 horas, 8 minutos. Ama suama llulla majilla matalatanchik pawqankichik unqillakuna palaykuna kay chaykamuchkanchik. Revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 31. 31 mayo killa kunanmi riki kay mayo killa ripukun aviakun watankama. Paqarinqa 1 de junio. Ay, narika kay musuq wata killa. Inti Raymi, Año Nuevo Andino, paqarin chaykamunqaña waqllakunplaykuna. Chaynaqa puntaman puntaman puririsunchik willakuykunata qhipirikuykuspa riki wawqillaykuna panillaykuna. Mamallay mama kay allin suchus kay willakuyqa kachkan ichapas kay willakuyta riki hasta rimarisuwanchik. Bueno, taytanchikpa sutinpi rimakuykuylla riki wawqillaykuna panchallaykuna chaynaqa qamkunaya riki kusisqa tarikullaychik kunan kay sumaq tutapi kay sumaq tuta chaykamuchkan riki wasichallaykiman llaqtachallaykiman kay revista semanal nisqan programallanchik wawqichallaykuna panchallaykuna. Entonces, bueno, kaynata qallarisunchik kay willakuyta hinaspa riki chiqapchasunchik. Kay yachasqanchik hina riki Limapi kachkan universidad, hatun universidad UNI nisqan rika Universidad Nacional de Ingeniería. Chay UNI nisqanpitaqmi kunan riki kay ex candidato presidencial congresistachu yaykunqa imaynaya juramentanqachu como congresista imaynaya tayta taytaku iman sutin López Chao, pay riki wawqillaykuna Alfonso López Chao, pay riki kay UNI nisqanta umallirqa. Ay, chaywan riqsisqa kay UNI rikaw, mejor universidad en ingeniería, la primera universidad de ingeniería. Chaynam kay UNI, mientras San Marcos, riki uku temakunapi administrativo, o sea, uku temakunapi, chaynallataq kachkanta, por ejemplo, la Cantuta, la Cantuta amawta hurquypi, agraria, tema agricultura, chaynallataq riki chay la Católica nisqan, chayñataqmi temas de investigación. Pero chay chaypi masta riki paykuna puntaman rurayninkuwan riqsisqa chayna nisunchik o mistiриmayninchikpi nisunchik ya en esas actividades ellos son más resaltantes chaynapas nisunchik. Pero llapantapas rurachkankuya riki wawqillaykunpa, por ejemplo, ingenieros agrícolas lluqsichkan riki agrariamanta, católicamantapas lluqsichkan riki, entonces, por ejemplo, ingeniería riki yaqa llapanta hurquchkan kay UNI riki ingenierokunata, entonces yaqa llapan chay, pero siempre huk tema riki resaltante, por algo ingeniería, por algo agraria, tema agricultura. La Cantuta nisqan riki tema lo que es docencia y chayna. Bien, mana wakiqkunamantaqa rimarisunchu nitaq chay tupumantachu, sino kaypim kachkan riki huk sumaq willakuy. Kay Universidad Nacional Ingeniería nisqansi wawqillaykuna pallaykuna imata qallaykunqa. mirachiyta a nivel nacional. Imayna manachu chay Alas Peruanas, no sé, ima universidadkunanchu mirakururqa chay privadokuna a nivel nacional localkunata kicha kicha kicharispa. Kunansi chayta riki paykunapas qallarinqaku. Kunan kachkan cambio, cambio. Hinaspapas propuestakuna kachkan riki, gratisllañam yaykunanku nispa. Manaña centralizadañachu kanqa kay universidadkuna. Kaypi ña UNE qallaykunña, ñam riki a nivel nacional kichasunchik filialkunata nichka wawqillaykuna. Entonces kanmanña riki a nivel nacional kaptinqa sapa, no sé, sapa suyupichu kay 24 departamentos o regiones nisqanpichu kanqa o zonificanqakuchu imaynaya, pero ichaqa ña riki niwachkanchikña. Kichanqaku, por ejemplo, Chancaypi, Limapi Chancaypi, porque chaypaqsi hina municipio quykun allpata. Entonces ya Chancaypi riki, hinaspapas cercalla riki kay Puerto Chancay y tukuy chaykunawan riki favorecen, además kay Chancay lawpi kantaq riki achka runakuna, wawqillaykuna, pallaykuna, warmakuna, entonces facilitakunqa wakpi estudiayta. Y más aún universidad prestigiosa como UNE riki chaypi localnin kaptinqa allinsu kanqa, manaña Limallapiñachu riki, aw. Chayña niwachkanchiktaq kachkansi riki, por ejemplo, Cuscopi, aw. Cuscopi kachkanña sede wawqillaykuna, pallaykuna, incluso examen de admisionta riki chaypipas rurankuña. Entonces ahí está Cusco wawqillaykuna, pallaykuna, hay una sede regional ña kachkanña, ña funcionachkanña. Pero nichkantaq ñas examen descentralizado apakunña Arequipapi, Chiclayupi hinaspa Huancayupipas. Entonces allin willakuy riki wawqillaykuna, pallaykuna, kay más bien mirallachun riki, mirallachun universidadkuna, incluso San Marcos, incluso Agraria La Molina, Cantuta, incluso Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga, mirachu huk lawkunaman, arí kachkanñam riki hina kay Ayacucho, por ejemplo, Bray, chay wak sur lawpi, chaytapas kay lawmanta kutichimuyta munachkanku, pero eso depende de los rectores, de la administración, wawqillaykuna, pallaykuna. Kay Ayacuchoman haykapi chayamunqa, pero depende de nuestras autoridades, autoridadninchikkuna ninqa, señor, kaypi localta qusaykiku, kachkan riki kay espacio yachachinaykipaq, ya, pues entonces creo que wawqillaykuna, pallaykuna, nanqakuchusmi, quizá munanqakupas riki, allinmi chay kanman. No sé, kay nakuchkantaq perdikachachkantaqma programapas, no sé qué pasa, ahí está. Si mamanchik yaykurunpas hinaspa antes kutiramun kikillan. A veces kayna fallan riki, aw. A ver, a ver, a ver. Entonces, ya, chaymanta rimachkaranchik, ya. Chayñata riki huk willakuy wawqillayku, kunantaq riki apakuchkan chayna riki, aw, rimarinakuy, parlari, más riqsisqa como debate presidencial riki wawqillaykuna, pallaykuna, Limapi apakuchkan, hinalla riki parlachkanku kunankamapas, imatañaya prometikuchkankupas, chayqa nirqaniña no interesa imataña prometiptinkupas, Fujimoritaqa creenchikchuqaya imataña prometikuptinkupas. Ari paykunapa siminqa, incluso llapan politicopa, paykunapa siminqa engaño riki, imaynam chaqa siempre tupachini riki, imaynam qhari warmita enamoraspan riki tukuyta nin, qamqa waytachinan kanki, qamqa riki sunqullay chunkullay nispa, qampa purinaykimanqa waytatam churasaq alfombrata chay hawachallanta purinki nispa enamoranallanku chay nin, pero en realidad mana chayqa pasakunqachu, simplemente wichiykunankamalla chayqa riki, chaskatam riki uraykachimusaq hinaspa chayta qhasquchaykiman warkuykusunchik collarniyki kanqa, aretechayki kanqa nispakuni, imaynatam chaskataqa waqarachimunki en realidadqa eso es imposible, pero chaynakunamá rimay kan riki enamoranapaq, pero Hablando realidad wawqillaykuna pallaykuna kay candidatokunapas campañapiqa tukuyta prometikunku, tukuyta riki. Más bien ñuqanchikkuna simplemente ruruyninta qhawananchik, sichum allinta rurarqaku manaraq político kachkaspa, mana yaykuchkaspa, entonces chay allin. Pero sichum riki yaykunallanpaq o político kaspallan tukuyta rimanqa, eso es un engañador. Al lobo vestido de oveja nisunchik ya. Y chayna riki apakuchkan y chaypitaqmi kay imaynam chaypata rimachkanchik porque kunan chay debate apakusqanraykullam riki aw. Pero kay willakuy riki Acción Populistakunapaq, Acción Popular si wawqillaykuna pallaykuna mana rinqachu elecciones regionales municipalman. Acción Popular rakinakurunku chay Fernando Belaúnde Terrypa partido, kunan riki mana rinqakuchu ña Jurado Nacional de Elecciones chaqwarun hayninpapas kikinku chaqwanakusqankupi mana rinchu elecciones presidenciales nisqanmanpas, mana chayqa quizá huk iskay congresistallatapas churanmanku karqa porque Acción Popular ancha riqsisqa allin rurayninkuwan centro kasqanwan, pero hachacharunkutaqmiki kunan congresopi kaqkuna. Entonces, mientras mana Acción Popular ordenman churakunqachu, mana kunan participanqachu. Pero mana chay registronqa chinkanqachu, porque como mana participanqachu, hinaspaqa mana riki chay cuota, cupo nisqanta riki haypan haypanchu ni nanchu, simplemente como suspendidolla. Sichum yapa hamuq eleccionpi kay 2031 pi participayta munanqaku, normal participanmanku porque mana eliminasqachu kay registron kanqa, sino simplemente kaypiqa nichkan manas kunan riki participanqakuchu kay eleccionpi, hayninpapas elección mana participankuchu. Y chaylla riki wawqillayku. Así que Acción Popular mana kunan chayman afiliakuyta munachkarqanki candidatianaykipaq, así que ya fuiste Acción Populistas. Desde Belaúnde Terrypa watanmanta hayka watasuñata Acción Popular watan watan manam registrontapas perderachu, pero está pues wawqillaykuna pallaykuna por ima lucha por el poder ninku rikaw atiy maskasqankupi kikillankupa munasqanku maskasqankupi, como caso de Mari Carmen Alba y otros Acción Populistas, hachacharunku riki kay Acción Popularta, ahí está pues los resultados wawqillaykuna pallaykuna chaqay chay resultadokuna riki wawqillaykuna panchallaykuna. Así que avisado Acción Populistas, yanqaña preparakun mejor huk partidokunawanña quizá riyta munarqankichik, pero manas Jurado Nacional Elecciones permitinqachu, ya están fuera de elecciones. Kaqay kachkanña resolución, wawqillaykuna, resolución 234-2026, Jurado Nacional de Elecciones. Dirigentes de Acción Popular intentaron cambiar su propio órgano electoral. Así que Acción Popular queda fuera de las elecciones regionales municipales. Bueno, chaynama, Acción Popular reorganizakuchunkuya sumaqta imatam peleakunku chay. Politicapas runa peleachiqtaqma wawqillaykuna, manam allinlla política ruwayta yachanchikchu. Kay noticias internacional nisqam yaykunapaq kay último willakuyta riki kay martes punchawmantas chiri astawan yaykuykamunqa niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna chiri chiricha riki ala alacha chiricha wayracha unchuchukucha riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que ahí está. Según kay willakuyman hina 2, 3 junio nisyuta chiri yaykuykamun. Ari ñamiki kay solsticio invierno nisqanman yaykuchkanchik riki wawqillaykuna kunan otoño iskay semanapiq tukurunqaña riki aw iskay semana o kimsa semanapichu a ver paqarinmanta yupaspaqa iskay semana wawqillaykuna pallaykuna kay semana huknin semana huknin semanataraq aw pero kay domingo bueno kay eleccionesmanta iskay semanallaña porque 19, 21 de junio ya pues año nuevo andino wawqillaykuna pallaykuna. Así que chiriyaykukamuchkan nisyu nisyu nichkanmi que descenso temperatura en los Andes, Andes lawpi. Así que ñuqanchik chay Andes lawpi arí kunan punchawkunapas chirichamuchkanmi, chirichamuchkanmi, kachuchakuchkanmi kay chiri nisyu nisyuchata wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñata wawqillaykuna pallaykuna riki ranchapipas mana kunan tutachu, sino kaypi videopi nichkan kunan tutam nispa, en realidad manan kunan tutachu, sino ñaqa tarderaqmi camión puiterukusqa riki wawqillaykuna pallaykuna, camión puiterukusqa Vía Los Libertadores ranchapi wawqillaykuna pallaykuna, ya está. Haytaraykuchik kay carretera patampi accidente de tránsito wawqillaykuna panichallaykuna kay Vía Los Libertadores nisqanpi. Mallay mama trailer riki cargayuqchu mana cargayuqchu cargachawan kachkasqa. Ima horaq chukarusqapas wak chukasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna fotom ñaqaqa kachkarqa foto intichawanraq, pero kunanqa wak videota grabaykamusqaku nayawanña kayna tutayaqchapiña. Imaynas kunan tuta manam ñaqa tardicharaqmi intichawanraqmi kay camionqa waqtanparun riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ari accidentekunapas chayna pasakuchkan riki llaqtanchikkunapi accidente tránnsitopas mana escapachkanchu. Bien, este más willakuy wawqillaykuna pallaykuna, más willakuy chayñataq riki a ver kay kay noticias internacionalista qallarisunchik kay willakuywan. Chile lawta riki pachakuyu taspi kacharqa. Ari kayninpi semanata pachakuyuqa taspirunñam allinta riki wak Chile lawtaqa wawqillaykuna pallaykuna 6.5 escala Richter riki Tarapacá lawpi wawqillaykuna, pero kunanpas kaqlla riki chay cercapi kaqlla pachakuyu taspirun, pero mana nisyuchu sino tumpalla 5.8 escala Richter wawqillaykuna pallaykuna 5.8. A ver, maylawchapitaq chay imay horataq chay chayta qhawaykusunchik. Más o menos 5:34 de la tarde, 5 horas tardeykuqta, 5 horas 34 para tardeykuqta hora Chile. Kay 28 kilómetros oeste Quintero, región Valparaíso nisqanpi kunan riki pachakuyu taspi kacharisqa, pero tumpalla riki 5.4 es bueno, cintilla riki wawqillaykuna, cintilla chay o 5.8, 5.4, 5.8 chayqa cintilla, pero mana riki nishu sachakuytaqa apamunchu riki, tumpa manchachilla manchachikulla riki. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynataq riki kay Trump chaymanta rimasunchik, Trump y Irán y Líbano. Yachasqanchik hina riki Israel wawqillaykuna pallaykuna vecinon llaqtakunatapas riki bombardeachkan imara imapaq chayta ruran, porque allpanmantaya hurquyta munachkan, qatiyta munachkan. Limpiaron riki qariaron huk zonata hinaspaqa riki ripukusqakum abandonawmi kachkan nispa yaykukuykunku hinaspaqa dueñakuykunku mana lluqsiy munaq. Kutichipuway niptinqa qhari kayninkuwanña riki policiawan chaykunawan defendekurunku riki hinaspaqa manaña manaña lluqsiq riki wawqichaykuna pachaykuna. Chaymi chay vecinon llaqtakunata, por ejemplo, hayninpa haynawata qhawarqanchik justamente kay estrecho de mana franja de Gaza, llama sutinta cambiachkanchik, franja de Gaza nisqanta riki, chayta paqwaychata riki llapachallan llaqtata destruyeron chay franja de Gazata riki wawqillaykuna pallaykuna. Allin edificiokuna, callekuna, riki luzniyuq, total kunanqa purmay purmay kakuchkan chay franja de Gaza llaqta con más de 2 millones de habitantes. Kunanqa menosyaronchik chay 2 millonmanta, 1 millón mediollañas kachkan runankuna, achkas wañukun riki wawqillaykuna, wakiqtañataq riki yanapaq sumllalla riki hurqurunku, chaykunawan menochasqaña kachkan, 1 millón mediollaña kachkan. Entonces paykunapa chay wasinta paqwaychata purmarachin hasta iglesiakunatapas, iglesia católica principalmente, porque iglesia evangélica chaykunaqa riki hasta chay musulmankunapa wasintapas lliwchata riki. Iglesia evangélicaqa yachasqanchik hina riki mana ancha riqsisqami, católicami sutilla. Entonces católica iglesiata bombardeaptinku Papa de Romapas imatam chayta ruranki wiraqucha nispa niptin, pantarusqanikum papay, papa papaco de Roma, pantarusqanikun chay soldadokunachiki pantarun nispa riki aw. Yanqallay chayta riman riki wawqillaykuna, imayna pantarunqaqa sino con tal que lliwcha destruinanpaq riki aw. Hinaspa qayna punchaw nirqanchikña chaqaya kunan chay franja de Gazataqa como ña qalaña kachkan, lliw destruisqaña kachkan, libre pampa, ruina nisqan riki aw. Qawan yaykukuykuspa riki invasión aw, tipo invasión ruwanku. Y chayñataq vecinon llaqtatapas Líbano, chayñataq Cisjordania, Cisjordania, Líbano, chaykunatapas igual bombakunata kachaykarin hinaptin riki chaypi yachaqkuna ayqikunku y hinaspa qhipanta yaykuykunku. Vaciotam tariruniku may runan kasqachu, semana suyaniku may kanchu nispa riki, pero yaqa riki kutiykuqtapas manan dejankuñachu llapa policiakuna. Chay chayna qatispa qatispa invadis invadispa riki tukuruchkankuña. Wawqillayku paykunanqa waknamanña Libanomanña hanay lawninmanña. Chay Libanokunatapas tukuyta munachkan hinaspa chay tukuruspaqa riki avanzanqa poco a poco porque según paykunapa planninman hina riki hasta Siriantinta dueñoya, Egiptontinta dueñoya llapallan chay Arabia Saudí chay Iraknintin chay lliw dueñoyaysi riki paykunapa umanpi kachkan. Chay llapachallantam dueñoyasunchik, hatun llaqtam kasunchik porque imaynam kay uchuychallapiqa qimi qimiq kasunchik nispas paykuna riki mirayta munachkanku. Chaypaqñataq riki guerrawan riki chay frontera lawta primero chaymantaq mas waklawchapiña mas waklawchapiña riki tuqyan y chay manchakuymanta ayqichakullanku y hinaspañataq riki ña ayqikurusqankuta yacharuspaqa qhipanta riki yaykuykunku, abandonadota tariniku, abandonado hinaptinqa riki abandonadtaqa riki pipas maypas riki yaykuspa yachakuswancha nispaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero imataq pasakun kay semanata, kay semanata anki ña nirqanchik, pero kayta rimasunchik sumaqtaqa. Trump riki willayka willakaykamun hinaspa riki nin iskay killa suqta chunka punchaw samaykuchun chay pacificación kachun. Anki chay pacificación qayninpas mantaraq karqaña, pero ichaqa riki wawqillaykuna pallaykunaman pasakuchkarqa disimulaollam riki misilkunata kacharinakuqku manaña chay guerra de misilesñachu sino bombardeo riki Estados Unidos disimulalla bombardeayku manam paykunam wiksunpawan qhawachkanku nispalla riki. Iranpas ari wiksunpawan qhawaptinku wak qhawaspam atakaykuwanku chaymi ñuqaykupas kutichikuniku nispa chayna riki wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkarqa. Pero manaña chay lluvia de misiles chayqa kanñachu riki manaña kanñachu. Pero paralelamente mana kikin Estados Unidos participanchu, pero runankunatawan participachkan hinaspa chay Pakistán nisqanta hikutachkan. Pakistán ruegamuy chay Iranta ruegamuy pacificación kananpaq nispa Pakistán haykurun riki wawqillaykuna pallaykuna kay pacificacionman. Hinaptin Pakistanñataq kasuchakuspan riki rillaspan ruegapayachkan riki chay Iranpi kaq autoridadkunata papakuna ya peleaychikchu lliwtam afectawanchik ñuqaykupas riki chay bombakuna tuqyaptinqa perjudicasqam kasaqku hinataña firmaykush nispa ruegapayachkan. Hinaptin riki más o menos Irán arí niq hina kaptinñataq Donald Trump ñam Irán rindikurunña, ñam ñam rindikurunña, ña aceptarunñam ya. Este ya cualquier momento firmaykusunchik nispa wawqillaykuna pallaykuna, pero en realidadqa kayna pasakuchkan. Estados Unidospa kachkan riki chay pedidonkuna riki 26 más nin riki kachkan chay pedidonkuna, chay ukupim kachkan riki principalmente desarme de Irán hinaspa chay uranio enriquecimiento uranio chay uranio entregay hinaspa chay estrecho Hormuztapas Estados Unidosman entregay paykuna administrananpaq chaymi chay principal, pero chaykunamantapas kachkanraqya más riki achkalla achka pedidokuna. Mientras Iranpañataqmi kachkan riki kay claro paykunapapas 15taq kachkan mañakuy, pero chay 15npi más resaltante kachkan riki ñuqayku hinallam chay estrecho Hormuztaqa administranayku nispa. Chayñataq Estados Unidosmi kay guerrapi atacawasqankupim tanto pérdida económica, edificios destruidos, colegios destruidos, fábricas, tindakuna tukuy destruido, chay haykataq cuestan. Chay chaninta reconstruinaykupaq pagapuwachunku, chaninchaykusaqku, tupuykusaqku hayka riki chay mercado reconstrucción riki cuestanqa, haykataq chay colegio reconstrucción cuestanqa, haykataq chay edificiokuna reconstrucción cuestanqa, anchayta riki tupuykusunchik, ya tupurunkuña en realidadqa chayna millonta pagapuachunku nispa riki aw. Chayñataq riki estrecho Hormuzmanta hinaspaqa chayta dejawachunku administranaykuta. Chay uraniotaqa manam entregasaqkuchu, pero ichaqa chayta riki hinalla manteniykusaqku, chay pedidunkuq kachkan riki cada unopa. Mana chay partichapi Estados Unidos aceptanchu y Iranpas mana Estados Unidospa mañakuyninta chay partichapi aceptanchu. Pero wakiqkunapiqa arin, allinmi, allinmi, allinmi ninakurunkuya. Pero chay partipi, porque principalmente administración de Estrecho Hormuz, chaynallataq riki kay na chay nuclear ninchu uranio, uranio. Claro, chay bomba nuclear, chaymantam chay uranioman bomba nuclear riki fabricanku. Entonces chay uranio entregaymanta rikaw mana acuerdo kanchu. Estados Unidos nin riki entregawachunku, aunque sea mana ñuqayku administraspapas Chinaman o Rusiaman o pi llaqtamanpas quykuchunku y chaypi tukunqa, pero Iranñataq mana munanchu, manam, hinallam chay uraniokuq kanan nispa. Chay Estrecho Hormuzmanta rimaspa Estados Unidos riki nin ñuqaykuman entregawachunku administranaykupaq, ñuqayku cuidasaqku kay armadaykuwan nispa. Iranñataq nin manam ñuqaykum administrasaqkuqa nispa. Ya ves, chay iskay puntopi principalmente wawqillaykuna palaykuna mana acuerdo kanchu chay iskay puntopi. Claro, kachkanya cantidad pedidokunaqa y wakiqkunapipas mana acuerdo kachkanchu, pero chay iskay ya más importante wawqillaykuna palaykuna. Entonces, mana hukninpas arí ninchu, mana hukninpas arí ninchu, pero wakiqkunapiqa arí ninakurunku riki. Y chay wakiqpi arí ninakusqankuwan riki ñami arí nichkankiña, chaynaq lliwtaña arí niykusunchik nispa riki fuerza fuerza Estados Unidos a través de Pakistán firmachiyta munachkan chay memorándum nisqanta. Chaymi kay semanata riki Irán niykusqaña ya está bien nispa riki, manaraq firmankuraqchu, pero solamente niykurun está bien ya firmasunchiki nispalla riki, tumpata acuerdoman hina chayaq hina, pero kay iskay puntotaqa discutisunchikraq nispataq riki. Pero Trump chayñataq riki kay principalmente kay narika kay Casa Blanca o Pentágono, mejor dicho, Pentágono, chaypiñataq riki paykuna al tanto kachkanku ima rimasqankutapas riki, kay Pakistán willachkan riki ima acuerdos karun, ima rimaysi karun nispa riki, permanentemente comunicación kachkan riki wawqillaykuna palaykuna. Hinatin hayninpa 24 domingotaraq, hayninpa domingota kay portal de Estados Unidos Axios nisqanpi lluqsiykaramun. Ñam entendimiento karunña 60 punchawmi Washington y Teherán ariki chay pacificacionta firmaykunqaku. Chay bloqueo navalpas kanqa, bloqueo naval chaypas manañam kanqañachu, buquekuna libreñam purichakunqa. Y chaymi kanqa iskay killapaq. Chay iskay killapim Estados Unidos riki manaña chay bloqueo militar nisqanta rurananñachu puertos iraníes. Hinaspapas chay exoneración kanan chay sanciones, sancionkuna riki Iranpa contranpi kachkan. Chaykunatapas Estados Unidos riki anulachaykuna. Nispa chay puntokunata riki publicaykaramun hayninpi domingotaraq wawqillaykuna alabakuspaña riki. Hinaspa riki anki kayqa imam kaq kachkan kay parteqa, pero suyachaykusunchik kay parte rimay tukuchaykuyta huk asuntochata nisqaykichik. Y, a ver, kay partetaq tukuykusunchik, chayñata riki Estados Unidos chay bloqueo militar nisqanta riki kitananña, hinaspapas riki chay qullqimanta rimaspaqa Estados Unidos chiki sayachipunqa chay qullqita y chaywan riki chay destruisqa edificiokunata reconstrucción nisqan ruwanankupaq nispa rikaw. Chaynallataq petróleo ya purichunña chay estrecho Hormuz kichakuruptin chay 20% global de gas y petróleo chay normalña purichun nispa iskay killallapaq ichaqa wawqillaykuna palaykuna mana riki wiñaypaqchu, mana definitivochu. kay iskay killallapaq kay iskay killallapaq Estados Unidos mañachkan, pero Iranqa imanintaq kay iskay killa mañaymanta? Payqa nin firmachunku, firmaspaqa amaña nunca atacawanankupaq. Sichum hukaqninta kayna qunqarukuspa atakaruwanqaku hinaspa paykunam huchayuq kanqa imapas haykapas pasakuptinqa, nispa nichkan chay partipipas wawqillaykuna paykuna iraniskunaqa, pero Estados Unidosqa mana chay iskay killachallapi imapaq paykuna chay iskay killachallapi chay bases militarninkunata riki recuperarunanpaq, chay iskay killachallapi chay reconstrucción de Israel nisqanta ruwanankupaq riki, porque kunan Israelmi total destruido kachkan nichkankumiki, total imaynam kaynata riki chay Franja de Gaza total bombardeaspa de destruyeron, aunque Franja de Gaza total kachkan, totalmente destruido, pero más o menos chayna Iranpas casi a un 40, 60% destruidos kachkan. Irán mana Irán, claro, Iranpas destruido kachkan, y, pero Israel principalmente destruido kachkan riki a un 60%, entonces Iranqa hayka por ciento destruido kachkan, pero chaykuna mana sumaq willasqachu kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayta riki publicaykaramunku, allin allinllata kaypiqa riki kay, kay prensa publicaykaramun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa nichkan riki chay Fuerzas Armadas nisqankutapas riki, bueno, aunque purinqaku, pero manaña riki atakanakunqakuñachu, amaña chay despliegue militar kanqañachu nispa chaykunata publicaykaramun. Pero chayñata riki kay kaypi hina chaypi manaraq chay pero nisqanman chayachkaspa Donald Trump riki kamaslla chay publicación kaykuptin rimarin. Ari kaqay rimarisqayku kachkan chay liderkunawan, chay Mohammed bin Salman, Mohammed bin Javed de Mohammed bin Salman de Arabia Saudí, Mohammed bin Javed Estados de Árabes Unidos, chaynataq riki Tamim bin Hamed Qatarpi uma, chaynataq General Asim Munir de Pakistán, chaynataq presidente Erdogan de Turquía, chaynataq riki presidente Sisi de Egipto y chaynataq monarcas de Jordania y Bahrein. Paykunapiwanmi chay parlarikachkan y paykunam riki respetachinqa kay acuerdota nisparaq riki completachaykamun kay Donald Trump. Chaymantaqa imataq pasakurun como ña riki tumpata ari nichichkarqakuña Iranta, Estados Unidos chay Donald Trump alabakuyta qallaykun kaynan pachata wawqillaykuna pallaykuna. Iranmi ña rindikurunña, ruygapayawachkankum, firmasunña de una vez chay pacificación nisqanta nispa. Uranioykutapas entregaykusaykikum Chinaman ya o Indiaman o mayqinmanpas apasqa kachun, chaytaqa manam ñuqaykuman entregayku munankuchu, pero ya ñuqaykum entregaykuwaptinkuqa mayqinmanpas apasaqkuchiki nispa. Chay Estrecho Hormuztapas entregaykuwanqakuña, hinaptinmi ñuqaykuña cuidasaqku, Iranqa riki mana atinqachu cuidayta nispañataq alabakurun wawqillaykuna lunespaqa chay. Porque kayqa domingota lluqsiramun kay huknin willakuy imam kaqlla, imam terminollanpi, pero lunespaqa kay Donald Trump alabakurun ñam Irán rindikurunña, ñam vencerunchikña, puntatapas nirqaniñamiki de que manañam riki capacidad misilística kanñachu, hinatin kunan manaña atikuchkanñachu, chaymi ruegapakuchkanña Irán nispa. Hinaspa exiginraqtaq Irán de una vez firmaykamuyña, más bien chay acuerdota rindikusqaykita nispa. Hinaspa riki chay firmaykamuptikiqa kamaschalla ñuqa chay sala situacionalpi huñunakuykusaq llapa generalniykunawan y chaypi riki acuerdota tomaykuspayku riki qamkunawan parlaykusunchik total chay pacificación kananpaq nispa riki alabakurun chay Donald Trumpqa. Pero chaypiqa mana alabakuyllachu sino obligachkan riki ya de una vez taña Irán firmaykamuyña rindikusqaykita nispa riki wawqi qiwichaykamun chay tayta Donald Trump. Porque nichkan riki Irán comprometikunaykim de una vez ama chay ama nunca chay arma nuclearniki kananpaq, ama nunca chay bomba atómica ruwanaykipaq, chaytawan ya firmachaykamuy de una vez ta. Chaynataq chay Estrecho Hormuz kichasqa kachun, amaña riki controlayñachu, ñuqaykun chayta qhawarisaqku. Chaynataq chay bombas submarinas nisqanta riki churaparunkichik chay Estrecho Hormuz ukuman, chaykunata qamkunapiwan ñuqayku iskayninchikmanta riki lliw hurquramusunchik. Qamkunaqa yachachkankichik maypi pampasqaykichikta o maypi churasqaykichikta, chayta riki lliw hurquramusunchik. Hinatin kaykuna tukuchunña de una vez ta nin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi riki Donald Trump alabakurun porque como ña Irán ari niq hinaña kachkarqa riki. Pero imataq pasakurun chaymanta wawqillaykuna pallaykuna? Imataq pasakurun? Irán nin ari chay chay alabakuruptin riki niykaramun kaynan pachata. Irán nin kaynan-pata ari ñam ari parlachkanikuña chay acuerdo de pazta, pero manam chay Estados Unidospa chay kayta kayta aceptay hinaspayki firmay nisqantaqa manam aceptanikuchu. Chay desarme nuclear nisqanta manam aceptanikuchu, chaynataq chay Estrecho Hormuz kichayta manam aceptanikuchu. Estrecho Hormuzqa kicharayakuchkanmi, pipas munay pipas pasay munaqpaqqa, pipas chay petrolta qhipikuykuspa chimpachiqpaqqa kicharayakuchkanmi normal, nispa wawqillaykuna pallaykuna. Así que no hay problema kay partipi kicharayakuchkanmi, pero manam Estados Unidosmanqa entregasaqkuchu chay Estrecho Hormuztaqa nispa. O sea, kaywanqa mister ninchik ha desmentido lo que estaba mencionando el presidente de Estados Unidos, Donald Trump. Desmentido, wawqillaykuna pallaykuna. O sea, Donald Trump rimasqanqa manam chiqapchu. Parlaytaqa parlachkanikuma, pero manam aceptanikuchu paypa mañakusqantaqa. Más bienmi ñuqayku munaniku de que ñuqaykupa mañakusqaykuta más bien Estados Unidos aceptachun nispa. Pero en realidad wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidos ruegapakuchkan. Mana kikin riki ruegayta atinchu pinqakuymanta, mana pinqakuyllamantachu, sino sichum pay ruegapayasqanta publicaykaramunqaku hinaptin imam pasakunqa, ya ves Estados Unidos perderonña guerrata ruegapayachkanña nispa ninankumanta wakiqkunata riki nichkan, wakiqkunata hikutachkan riki kay firmaqkunata kaypi nichkanchik chaqaya achka liderkuna riki está de Arabia Saudí, de Emiratos Árabes Unidos, Qatar, Pakistán, Turquía, Egipto, Jordania, Bahrein, paykunata tanqachkan riki, pero paykunapas tanqachkanqa manaya kikinkumantachu. Kay kay pasaq killapi chay misilkunata mandanakuspa Irán riki manam Israelatachu atacan. Mientras Israel y chay Estados Unidos ñataqmi Iranta riki iskayninkuman atacanku. Pero Iranqa manamiki Israelatachu atacan, sino vecinon llaqtakunatapas. Chaqa vecinon llaqtata Qatarta chaypi llapa hotelkunatapas mismirichin, chay petroleonkunatapas mismirichin, base naval de Estados Unidos chaykunatapas lliw mismirichin. Igual chay Kuwait nisqanpipas igual, Arabia Saudí nisqanpipas igual, kay Irak nisqanpipas, más bien kaypi mana Irak rikurisqachu sutin, aw? Mana kanchu Irakpa. Igual Emiratos Árabes chaytapas. Más bien Libanomanta o Jordaniamanta rimaspa, más bien Irán paykunata yanapachkan wawqillaykuna pallaykuna, porque Jordaniawan Líbano kachkan riki Israelwan tupanakuq linda riki kachkan paykuna ukupi. Entonces más bien Israel paykunaman avanzachkan riki wawqillaykuna pallaykuna disimulawchalla chay qallariyninpi nisqaypi hina poco a poco avanzachkan yaykuchkan yaykuchkan riki y poco a poco hatichkan riki mas waklawchamanña manchachispa wañuchispa misilkunata kacharichispa rikaw chayna pasakuchkan kay partepi riki hinaptin paykunatapas chay ukuman involucrakun mana chayllachu. Donald Trump riki llapa multimillonarios de petroleros de Arabia Saudí, Qatar, Emiratos Árabes, chaypi kaq multimillonariokuna riki wawqillaykuna paykuna Donald Trump riki ruegachkanku. Donald Trump qampa huchaykipim fracasachkan, por ejemplo, Qatar, moderna ciudad, manchakuypaq envidiapaq waknaña suma sumaq edificiokuna último modelo, wakpi hasta qullqipas mana qullqichu sino oromanta rurasqa qullqipas, hasta quri qullqipas wawqillaykuna pallaykuna tindakunapi tantata imaynam kay llaqtanchikpi rantinchik tantata galletata chayna rantinapaq kay Arabia Saudipi kakurqa, pero desde chay guerra karusqanmanta total pérdida, total fracaso chay multimillonariokunapa riki Estados Unidensekunapa chay participachkanku multimillonario paykunaya Donald Trumpta nichkanku qampa huchaykipi fracasaniku, ama atacawaqchu kara Iranta, imapaqmi atacanki Iranta, Donald Trump kutichipuwayku, Donald Trump kaynayku wakna nispa paykunaya hikutachkan Donald Trumptaqa. Hinaptin Donald Trumpñataq nin, arí chaynaqa allinmi allinmi hikutawachkankichik, pero ruegaraysiwaychik waka Iranta firmananpaq kay acuerdokunaqa ñamiki parlanapaq churanakusqaña, chayta ruegaysiwaychik. Qamkunaya ruegaychik paykunata firmaruptinqa ñuqaqa firmanallaymi. Basta chay 26 mañakuy kachkan, 26 acuerdos mañakuy kachkan, chayta firmaykamuchu hinaptinqa ya ñuqayku firmaykusaqku, hinaptinqa chay pacificación karunqam. Iranmiki mana firmayta munachkanchu, ñuqayku acuerdo kachkaniku, chaqaya ña chay plan nisqanta mandanikuña, unayña mandaniku. Chayta de una vez firmamuchun, manam Irán munanchu riki nispa riki, entonces Iranmiki mana munanchu, Iranta ruegamusunchik nispa Iranta ruegapayachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Aquí es un ima niswanta un tacu tacu pues wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakuchkan, incluso kaqa nichkan Irán aceptachun de una vez chay acuerdokunata nispa, pero Iranqa nichkan arí parlariqa kachkanmi, pero chay desarme nuclear y apertura de estrecho Hormuz chayqa manam kanqachu. Hinaptin imataq pasakurun chaqay wawqillaykuna pallaykuna, Estados Unidos chay desde chay base naval o buquemanta, buquemanta nisun chay buque chaymanta riki chay base naval de Iranta destruirapun wawqillaykuna pallaykuna, bombata kachayku hinaspa riki nin paykunam chaymanta riki atacayta munarqa chay llapa buques petrolerota hinaptinmi destruiruniku nispa. Eso ha sido defensa propia, manam chayqa ñuqayku atacayta munaspachu, sino justamente chay namiki chay buque petroleromiki chimpachkarqa, hinaptin chaytam atacayta munarqaku, hinaptin manaraq atacachkaptin destruiruniku nispa. Hinaptin Iranñataq riki ya conque chaynampa riki con tal que ñuqaykuta riki atacaruwanki ñuqaykupas kutichikusaykikutaya nispa kaqlla kutirachikun hinaspa riki chay buques de guerrata riki atacaron hinaspa de paso bases militares, ahí está, o base militar iskay avionta destruirapun wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki pichqa soldado wañunman kasqa. Pero kay wañuymantapas imanintaq kay pichqa soldado herido nillam ninqa, mana wañuyninchu. Pichqa soldadom herido karun, arí Iranmi atacaramun nispa chaynampallata riman Estados Unidos. Pero chaypis kay Estados Unidos llullakuchkan nichkan. Porque manam chay base militarpiqa pichqa soldadollachu yachan, achka soldadom. Kaypipas Estados Unidos riki riki pakachkanmi nispa nichkanku wawqillaykuna paykuna pakachkanmi, porque kay maypitaq chay ataque karun justamente kay base militar de Kuwait, chay base militar Kuwait, base militar de Estados Unidos en Kuwait, chaytam atacaron riki wawqillaykuna paykuna chayñataq riki. ¿Por qué kaqaya Estados Unidos atacarusqa chay puerto iraní de Bandar Abbas nisqanta, ya ves, chaqa chay puertopa sutinpas kachkan. Entonces, mientras kay Irán atacaron chay puertonta riki, puerto iraní Bandar Abbas, Iranñataq destruirapun base militar de Estados Unidos en Kuwait, chaynata iskay aviontapas, hatun avionkunata, mana runa apaqtachu, sino chay avión dron nisqanta, avión dron MQ-9 Reaper nisqan chay ancha qullqipa cuestananta riki wawqillaykuna panillaykuna atacaronmanku kasqa. Pero kaypi nichkanchik, kay Irak atacaptinsi mana chayna runallatachu kirisqataqa ruranman karqa, sino masi kachkan, sino Estados Unidos si pakachkan. Pero pakarqa masta rika, kay primero atacaron riki kay Estados Unidos chay puerto iraní Bandar Abbas nisqanta, chaytaq alabakurun. Chay puerto iranímantami chay buque petrolerota riki destruiyta munarqa, hinaptinmi manaraq destruykuchkaptin riki manaraq chay misilkunata kachaychkaptinmi chay bombardearuniku. Eso ha sido defensa propia nispa alabakurun. Mientras riki Irán chay atacasqanmanta kutirachikun kay base militar Kuwait nisqanwan, hinaptinñataq manam atacawanchikchu, ari munarqakum atacayta, manam atacawanchikchu nin. Fotokuna riki videokuna lluqsikuyta qallakuykun, videos, fotos, chay kaqay qusnirisqan. Ari atacarusqam ninñataq. Hinalla riki imaynam ari atacarusqa, atacarunchu icha manachu? Ari atacarusqam, chaqa pichqa soldadollam kirisqa tarikurun, pero manam chay misilkuna chayanchu, solamente chay misilpa chay puchuchankuna, chay fierrochankuna, chaychakunam riki huk iskay soldadota riki wichispan hapirullasqa, chaymi kuchusqa aychachankuna kachkan, chay rumiwan chuqarusqa hina chaynakuna kachkan, chaynallam nispañataq. Pero en realidad manas chaynachu, sino nishu gravitas atacarunman kasqa nispa nichkanku. Bien, entonces chayna kachkan entre va y ven wawqillaykuna pallaykuna, chayñata riki yachasqanchik hina kay Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna apakunqa riki, ña apakunqa kay junio killapi wawqillay pallay, junio killapi Mundial México, Estados Unidos, Canadá. Kikin Estados Unidospim apakunan karqa kay mundial llapachallan, pero problemam karqa Estados Unidospi chay llapa migrante qatikachasqanpimi que lliw mañarukunku llaqtakuna, hinaptinmi chaynaqa Mexicopi Canadapiña kachun, porque Estados Unidosmanqa mana riki yaykuyta atinqachu llapa runa chay ruyru qatikachay hawakuq, mejor ya Mexicopi Canadallapiña kachun nispa FIFA nirurqa. Pero Estados Unidosñataq Donald Trump riki nirqa FIFAta mana mana kay Estados Unidospi apakaptinqa qullqitam llapa presupuestotam cortarusayki, ima presupuestowantaq karunki chay ima presupuestoykantaq organizarunki nispa riki amenazayku, hinaptin amaya papá kimsanpiñaya kachun Mexicopiwan Estados Unidos Canadapiwan nispa riki chay FIFA nirurqa, chaypi kunan riki apakunqa kimsan llaqtapi. Arisi kanqa Estados Unidospi y chayñataq riki chay ruyru qatikachakuyñataq kakunqa riki Mexicopi y Canadapi, kimsan llaqtapi kanqa por primera vez kimsa llaqta kunan kay mundialta organizachkan. Pero imataq pasakun wawqillaykuna pallaykuna? Kayqa suqta killa qanchis killa faltachkaptinsi ña preparankuña riki chay logística nisqanta. Chaysi qayna wata diciembremantaqa nirqaku, bueno, como Estados Unidospiqa riki qullqisapa llapa runaqa hinaptin ya kachun chay boletokuna riki ima ninkun chay boletopa precio mana precio fijuchu, mana precio fijuchu chay boletokunapa, sino precio volátil. Sichum runa masta rantin hinaptinqa masta subinqa. Sichum runa menosllata rantin hinaptinqa bajanqa, pero precio baseta churaykuspanku en según riki inauguracionpaq, chaynallataq riki final finalpaq, chaynallataq riki principal equipokuna pukllananpaq, Chaykunapaq precion churasqaña kachkan, hinaspapas yachasqanchik hina riki estadiokunaqa riki oriente, occidente, norte, sur, chaynakunam riki, según oriente, occidente, norte, sur kasqanman hinam riki nampas chay boletonpas cuestan. Manamiki generalchu riki, por ejemplo, a veces actividadninchikkunata riki ruranchik kay Huamangapi, natinqa entrada general 10 soles nispamiki churaykunku, entrada general nisparaq. Pero por primera vez kay Estados Unidospi churasqaku riki chay boletokunapa precionta como precio rimaycham kachkan, rimaychata yuyanchikchu, pero más o menos riki según oferta y demanda. Mana precio fijotachu churaykusqaku. Imarayku chay chaynampata churaykurqaku? Porque Estados Unidospiqa llapa runa riki qullqisapa, mana chayllachu, sino huk law llaqtakunamantapas chay pukllay qhawakuq sumllay rinqaku, qullqinkuta gastanqaku. Hinaptinmi riki hasta boletopas kitanakuypaq kanqa. Chaytay aprovechasunchik chay qhawakuy munaqkunata, hinaptin riki sichum kanqa nisyu oferta, subinqa. Porque precio fijota churaykusunchik, hinaptinqa riki kitanakuy karunqa, wakiqkuna yaykuy munaqkuna quedarunqa, quizá más qullqiyuqkunaraqpi, hinaptinqa sichum kanqa riki chay precio flexible, más o menos chaynampachusmi chay sutin, precio flexible según oferta y demanda, sichu más kitanakuy kanqa boleto, más cuestanqa. Hinaptinqa masta ganasunchik nispa. Pero imataq pasakurun wawqillaykuna, pallaykuna? Yachasqanchik hina maqta precionkunas al doble wawqillaykuna, pallaykuna, huklaw mundialkunamantapas, porque pasarunña Rusia, pasarunña Qatar, pasarunña riki, hayka mundialkunaña pasaron riki ultimollapi riki, aw? Entonces, último karqa kay Qatarpi, después de Rusia. Entonces, kitanakuy karun boletokunapi, hinaspa riki nichkanku, incluso iskay kimsa killa, suqta killa, wata faltachkaptinsi riki, ruranku imata, rantinku wawqillaykuna. Hinaspapas hina kay FIFApa ukunpis kachkan revendedores. Preciota riki churaykunku más gananankupaq chay revendedorkunamantapas. Más ganananpaq riki wawqillaykuna, pallaykuna, riki qamkuna riki 60% ganankichik, ñuqayku 30% de reventa. Reventaqa riki imaynam rantirunki riki 1000wan, hinaspaykiqa 1020pi, 1030 chapiña o 1050pi, haykapi según subisqanman hinaña rantikunki, hinaspa gananciaña riki wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces chay gananciamantapas ganaytaraq munasqaku, pero iman pasakurun? Como Estados Unidospi chay llapa migrante hatikachay kakuchkan, chaysi mana ancha runa riyta munanchu. Hinaspapas nisyuta subirachinku riki chay boletokunata, a pesar que es boleto flexible, nisyuta subirachinku, hinaptinsi mañay chayqa nisyu subiruptinqa mejor amaña nispa huk iskaylla rantirunku, hinaptinsi faltachkan nadallaña, ni killapasñachu faltachkan, kay junio killapi qallaykunqaña wawqillaykuna, panchallaykuna kay mundial. Haykapunim kachkan kay mundial 2026, hay ima punchawmi qallarinqa? 11 de junio wawqillaykuna, pallaykuna. Ña riki churasqaña kachkan, 11 al 19 de 11 de junio al 19 de julio. Claro, yaqa killa masnin pukllakunqaku wawqillaykuna, pallaykuna. Canadapi, Mexicopi, Estados Unidospi son 48 selecciones, incluso como kimsa llaqtapi organizachkanku seleccionkunapas más achkaso. Huk llaqtalla organizaptinqa seleccionkunapas menoslla riku wawqillaykuna, pallaykuna. Kanqa 104 partidos. Chayriki pukllakunqaku Canadapiqa, Mexicopiraq, claro, según gruponpi rikaw, grupo A, grupo B, grupo C, no sé hayka grupo kakuchkanpas. Entonces, sapa grupo riki ahí por ejemplo, Mexicopi ima partidokunataqa kay 11 de junio qallayku, 11 de junio ya no es mucho ya. Elecciones kay Perupi pasarunqa kay 7 de junio, qipallanta qatiykamunqa kay mundial wawqillaykuna pallaykuna. Elecciones qipallanta, porque elecciones kachkan 7 de junio y así que 8, 9, 10, 11, jueves 11 de junio kachkanqa qallayku. Entonces Mexicopis kanqa 13 partidos. Riki en kay estadiokunapi, Estadio de México, Estadio de Guadalajara y Estadio de Monterrey. Canadapipas kanqa 13 partidos en Estadio Toronto y Estadio Vancouver, chay iskay estadiokunapi. O sea, chay llaqtapa ukunpi kachkan kay estadiokuna, rikaw. Incluso Estadio de Toronto, creo que se llamaba BMO Field en Vancouver, BC Plus. Chaynataq Estados Unidospi kanqa más partidos, son 78 partidos. Nueva York, New Jersey, Los Ángeles, Miami, Atlanta, Boston, Dallas, Filadelfia, Houston, Kansas City, San Francisco y Seattle nisqan llaqtakunapi kakunqa riki chay estadiokunapi pukllay. ¿Ya? Estados Unidosman masta hapiykachinku, pero iman pasakuchkan? Desde diciembre killamantas kunankama mana rantikuyta atichkankuchu chay nisyu nisyu subirachisqanku boletokunata. Casi al doble, casi el triple subirachisqaku riki chay boletokunata. Kunan kimsan llaqtapiq kitanakuy kakunqa Estados Unidospiqa qullqisapam runaqa riki nispa nisqankurayku, pero pitaq huchayuq kay problema kananpaq? Donald Trump. Chayqa FIFA cumplikurun kara, chaysi kunan mana ni chay reservas hoteleras kanchu, porque chay qhawakuqkunaqa riki hotelta riki reservananku. Wakiq hotelqa hina restauranteyuq, wakiq hina restaurantekunatapas reservananku rikaw, porque mana chayqa maypim puñunqaku. Chay hotelkunatapas igual riki kikin FIFA riki lliw rantirusqa llapa kamakunata. Nisunchik hotel cuestachun ya 100 dólares tuta, huk tuta, pero mana 100 dólares chanillanchu, casi 400 dólares, 500 dólares pa chaninchusmi kachkan hotel. Ya 500 dólares ya kachun riki chay hotel, chay mundialpaq. Pero chay mundialpaqñaya, pero chiqaptapuni chay hotelqa cuestan kay samakuy tiempopiqa 200 dólares. Entonces, chay 200 dólareswansi FIFA rantirusqa riki chay kamakunata, porque chayna rantiy ninanmika, por ejemplo, hotelman rinki hinaspa rantinkimi huk tutata riki puñunaykipaq, anchaytam nichkaniqa, mana kamataqa rantirun riki wasinman apakunanpaq, sino hina chay hotelpi riki chay punchawta rantirun riki chay turistakuna puñunanpaq. 500pi rantikunanpaq. Hinaptinsi kunan mana pipas rantiyta munanchu. Rantiqninpas huk iskaychalla hinaptinsi, hinaptinqa imanasuntaq mana rantikuyta atinchikchu, hinaptinsi paykuna bajachichkankuña precionta wawqillaykuna pallaykuna. Kunansi kachkan preciokuna menos de la mitad programasqankum hina, hinaptinsi chayta llapa runa yacharun hinaspa astawan mana rantinchu. Primero mana rantiyta munarqakuchu porque precio kaptin. Piñataq precio preciowan hinaspapas Estados Unidos viajayqa problema. Mana riki quizás chay llapa ICE nisqan chay inmigrantekuna hatikachakuy unqaytapas chay ukupis pantaruwanqaku, rantiymanchu nispa ninku. Hinaptin bajayta qallaykun riki precionkuna tanto hotelpa tanto boletapa, boleta chay estadioman rinankupaqya. Bajayta qallayku hinaptin chayta riki chay mundialman riy munaqkuna rikurunku. Bajachkan waqaya. Tinsi riki chay bajaptinqa rantinqakuñam nispa FIFAqa suyapayachkan. Pero chay rantiqninkunañataqsi waqay bajachkan masta icha bajarunman, amaraq rantisunraqchu icha masta bajarunman nispa mana rantinkuchu hinatinsi mitad de precioman bajakurun. Ichachum chay última hora wawqillaykuna pallaykuna llapa chay turista, llapa chay llapa hincha rantiykunqapas hinatinchu última hora subikuytapas qallakuykunqa, no sé imay pasarunqapas. Pero al final y a cabo manas ancha hawaqnin riyta munanchu. Primero por tema de migrantes, chay problemami kachkan Estados Unidospiqa. Chay migrante manchakuspa riki mana riyta munachkankuchu. Ari kay Canadá y Mexicopiqa normalsi kachkan, chaypiqa manas chay problema kanchu. Solo que kay Estados Unidos llapis kachkan riki, chaqay FIFA kaypi niykaran, FIFA cancelaykurun mayoría de sus bloques de habitaciones en Dallas, Boston, Philly y Seattle, chay llaqtakunapi, hoteles vacíos. Opositores culpan a búnker. Chayna pasakuy. Bueno, ese tema de mundial wawqillaykuna. Masta avanzasunchik porque willakuy achkaraq. Chaynataq Boliviamanña risunchik wawqillaykuna pallaykuna, yachasqanchik ya killa killachaykamunña Boliviapi kay protesta wawqillaykuna pallaykuna ya killachaykamunña. Hinaptinsi riki wakiq runakunapaq manachu chay pandemiapi, chay pandemiapi runakuna yarqaymantaña manaña mikuykuna riptin riki wañukurqaku, chaynas kunan Boliviapi kachkan wawqillaykuna por tema de protesta. Porque chay protestaqkuna total bloquearon riki carreterakunata, hinaptinsi wakiq yarqaymanta wañukuchkan, chaysi Chilepas apoyota mandarullanña wakiq llaqtakunaman, Perutapas mañakuchkankus, Perú apoyota mandamuwayku nispas chayna chay wakchankuna, wakiq chay kapuq chayuqkunaqa qullqi chayuqkunaqa aguantachkansa, pero wakiqkunaqa chay wakcha wakchankuna sapa punchaw por ejemplo ambulantes rantichakuq lluqsinku, hinaspa chay paykunaqa lliwñas wawqillaykuna pallaykuna waqapakuchkanku, chay waqay kakuchkan. Pero Rodrigo Paz chay palaciomanta ayqiruspa huk lawllamanta riki gobernamuchkan qayninpa semana nisqanchikpi hina Estados Unidos niykunraqtaq manam chay gobiernoqa wichinqachu nispa, hinaptinsi chay hinalla astawan chay guerra. Como Estados Unidos hapimuchkan hinaptinsi kay Rodrigo Pazñataq astawan mana kachariyta munachkanchu, mana renunciayta munanchu, hinaptinsi hinalla kachkan. Pero imataq pasakurun kay semanata? Congreso autorizaykun soldadokuna lluqsinanpaq, chay estado de sitio nisqanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay Yanis Añezpa tiemponpi riki Congreso wichqarurqa, manam gobiernoqa chay estado pazta ruranmanchu nispa riki leyta ruwarunman kasqa. Chay leytas kunan Congreso kicharon, hinaptinsi llapa soldadokuna lluqsirun y chaypis wawqillaykuna pallaykuna chay ñankuna chay bloqueokuna kichaypi wañuykunapas karun achkallaña, hinalla chay bloqueokuna kachkan, soldadokuna tanquetakunapas lliw lluqsirqa lluqsirqarinña, pero igual wawqillaykuna pallaykuna hay enfrentamientos callekunapi chaynas kachkan hinalla chay problema Boliviapi wawqillaykuna pallaykuna. Paisanunchikkunapas wakpi kachkarqaku riki chayna viajaqkunachiki qiparullarqaku, paykunatapas ñaka ñakayta riki qurquramullanku avión apoyowan riki wawqillaykuna pallaykuna chayna nichkanku riki. Chaymanta kay Boliviamanta rimaspaqqa a un mes de bloqueo agota su economía, impacta comercio al sur del Perú nispa wawqillaykuna pallaykuna riki niykaramunku. Manaña Boliviapi qullqi kachkanñachu wakiq wakiq chay negocioyuqkunapas chay acaparamiento de productos ninkuchu chaytaña qallakuykunku nichkankumi wawqillaykuna pallaykuna. Y como killantinqa mayna fracaso chik wawqillaykuna pallaykuna hatun tiendakuna chay hatun chay ima ninkun chay hatun hatun importadoras, exportadoras chayñataq hatun chay llapa producto rantikuna paykunapas fracasachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay bloqueopiqa riki. Chayna pasakuchkan kay Boliviapi wawqillaykuna pallaykuna manaraq kunankama tukuchkanchu, mana chay Rodrigo Paz renunciayta munanchu, ña Evo Moralesqa ninña riki, manam necesariochu renunciananqa, simplemente qayaykuchunña eleccionman, hinaptin riki chay eleccionpi tukunqa kay asunto nispa. Pero kay Rodrigo Paz mana ni eleccionmanpas qayayta munanchu y manataq wawqillaykuna pallaykuna renuncianchu rikaw. Y kay llaqtakunapiqa ari kay Perupipas chayna karqa, hinaptinmi kay Perupipas yaqa suqta killata aguantarqaku rikaw, puniñunchikkuna, puniñunchikkuna unaychata aguantarqaku. Kay Perupi pasakusqantachusmi wak Boliviapipas qawachkanku hinaspa nichkanku rikaw. Hinaya wichqarayakuchkachun kikillankum yarqaymanta kichanqaku ni imaspapas pinsachkanku wak Perupi hina, porque kay Perupipas riki wak sur lawpi kimsa killantinkuna hasta suqta killam riki wak Bolivia aguantarurqa. Achka kutitamiki toma de Lima, toma de Lima nispa riki semanan semanan rurarqaku. Waka kay Perupipas, entonces Boliviapiqa killallaraq. Entonces seguramente chaytachiki suyachkanku. Ecuadorpipas chayna pasakurqa, Ecuadorpipas allin lucha kachkarqa, hinachkaspamiki manaña aguantarunkuñachu chay paro rurayta hinaspa rindikurunku, hinaptin chaqay chay kunanqa chay Noboa qharillaña tiyakuchkan, ay kay mama Boluarte imaynam tiyakurqa qharillaña ganaruspan chayna wawqillaykuna panaykuna. Argentinapipas kachkansi protestakunaqa kay semanata igual wawqillaykuna panaykuna, imapaqmi kay Boliviata yanapanki nispa, Argentinapipas crisis kachkan. Chaynallataq riki huk law llaqtakunapipas igual kachkan kayna protestakuna riki wawqillaykuna panaykuna, caso Francia, pero caso Franciapiñataqsi riki karun batalla campal, imaynam kay Perupi manachun kay Universitario y Alianza siempre Limapi chayna tupanakuptinkuqa hinchas de Universitario y Alianza peleanku a veces, chaynas waka Franciapiñataq peleo karun wawqillaykuna panaykuna. A ver, kay partita tukunanchik huk particharaq kachkan, ahí está, hoy Bolivia amanece así, bloqueos, qawaychik wawqillaykuna, bloqueos total. Indígenas, trabajadores, campesinos, mujeres, jóvenes, pueblo entero se subleva contra gobierno de Paz, de Rodrigo Paz, nispa niykaramunku, ari Rodrigo Pazraqmi sutinpas kasqa, paz, de pacificación. Yanqallaya sutin wawqillaykuna paykuna, en realidad riki Rodrigo es traidor a la patria, vende patria wawqillaykuna, bloqueo, mana huk kawsallapichu, no, suyullaña kaymanta qallakuykun pa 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 pa. Tu bloqueo wawqillaykuna paykuna chaypi wakpi riki por picos, por etapas. Chaymanta wawqillaykuna pallaykuna kay partimanta a ver kachkan horanchik hinataña kaypi avanzarusunchik porque hamuqpaqa pasarunqaña. A ver, tenemos ya 9:14 de la noche. Yachasqanchik hina kay inteligencia artificial kay IA chaymi nishuta avanzachkan. Incluso kay redes socialeskunapi principalmente wakin chay pastorkuna o predicadorkuna nichkanku kay IAM riki chay anticristo nispa. Podría ser, no podría ser, imaynay kakunpas, chiqapchu, llullachu, imaynay, porque mana chayta yachaswanchu riki, quizá chiqapas kakun, quizá llullapas kakun. Porque kay inteligencia artificial ima ninanta inteligencia kay runaqa inteligentemiki maqta yachaysapacha ninanmiki chay wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay inteligencia artificial chay artificialchata yapaykunku hinaptin ima ninantaq? Máquina kikichallan ruraq ninanmi. Kay inteligencia artificial funcionananpaq wawqillaykuna imatam ruranku? Igual kay runapa umachantas copiarunku. Runa runapa uman imaynatas llamkan, runapa umanpim kachkan chay famosos neuronas kay ñuqtunchikpi. Ñuqanchikqa ñuqtullawanmi riqsinchik. Pero kay ñuqtunchikpis kachkan chay neuronas, famosos neuronas. Entonces chay neuronakuna riki watanakuspa, watanakuspa imaynam imawantaq tuparachiswanchik chay watanachiyta, a ver. Tupa callikuna hinaya kay Huamanga calle hinaya riki, aw? Huamanga calle riki tupanakuchkanmi riki esquinapi, aw, cinco esquinasraq, kimsa esquinaraq, tawa esquinaraq, suqta esquinaraq riki, aw? Porque siempre camino kanan riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque chay purinanpi riki ima sasachakuypas karun nisunchik wasi ruray, wasita ruraspaqa a veces chay ñantamiki wichqarunku, aw? Hasta tapqarkaykusparaqmi wichqaykusparaqmi wasita ruwakunku riki, principalmente chay wasi qatayta. A vecesqa riki tubopas tuqyarun o pakirunpas ima tuberiapas, agua, luz, no sé mayqinpas natinqa chay parchanankupaq riki wichqaykunkum chay calleta. Natin chay wichqaykuy kay neuronawan tupachisqaqa ima significan? Unquy wawqillaykuna pallaykuna, unquy. Ima unquypas kanmanyá. O sea, corte de del vía de comunicación o vía de tránsito. Hinaptinqa más inteligente kanapaq imam pasakun? Más inteligente kanapaqqa más carreterakuna kanan, más machusu kanan. Por ejemplo, kay Huamanga llaqta Lima llaqtawan, a ver, tupaykachisunchik. Huamanga llaqtaqa riki uchuychallam. Huamanga llaqtata tupaykachisunchik Huanta llaqtawan. Mayqintaq más machoso? Entonces, Lima llaqtata tupaykachisunchik. Callenkuna maqtacham kaylam waklam Limapiqa riki manaña puri tukuymiki ñan rikuchkan pisa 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 pisa. Distrituntinra, kay Huamangallapirqa hayka distritutaq kachkan kay huk llaqtallapi. Kay distrito Ayacucho, distrito Jesús Nazareno, distrito Carmen Alto, distrito San Juan Bautista y distrito Andrés Avelino Cáceres Dorregaray. Chay distritokuna. Entonces, chay umachanchikwan tupachisunchik hinaptinqa riki nichkasun riki, aw. Ahí está, hemisferio occidental o hemisferio oriental ninku riki, o derecha o izquierda, chaynata tupachinku riki, derecha riki kaynampa, izquierdantaq kaynampa, chayna tupachinku, chaymi riki chay neuronakuna tupanakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, cuanto más neuronas, más hatun riki llaqta, más hatun yuyayniki, más hatun pensamientoyki, más hatun inteligenciayki. Imapaqtaq kayta nichkanchik? Chaynatam kay inteligencia artificialta ruwarunku. Chay inteligencia artificial ruwanankupaqqa chay red neuronal nisqantam wawqillaykuna pallaykuna rurarunku. Es red neuronal. Red de la ciudad, por ejemplo, kay Ayacuchopi yaku purinanpaq es una red, kaylam waklam yaku purichkan, Kikapatallamanta lliw Ayacucho kuchun kuchun yaku purichkan, esa es red, pues. Por ejemplo, kay luz pasado, luz hamuchkan Mantaromanta, Mantaromanta chayaramun riki kay Mullipataman, Mullipatapi kachkan subestación, chaymanta rakinachkan riki, Vinchosman richkan, Cangalloman richkan, hina kay Mullipatamantam richkan hasta Braymanpas, Yunkaman richkan wawqillaykuna pallaykuna kay lamar lawninta. Aunque wak lawninta mana rinchu, sino kay lamarnintam richkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, eso se llama red, o sea, tupanachisqa kachkan. Entonces, kay umachanchikmantapas kay neuronanchikman tupanachisqa kachkan riki a través de ankuchanchiktakama, ankuchanchiktakama, a través de los del sistema nervioso ninmi kaw. Hay cuerponchikpiqa achka sistemakuna, ahí está el sistema nervioso, el sistema linfático, chaymanta rimayqa riki amplio wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, casi similar kay inteligencia artificial. Manachiki chay yawarninkuna, purinankuna kanchu, sino chay umachallaman, chay pensamientollaman, porque aypiqa rimachkan inteligencia artificial, aunque chay cyborg o robots chaykunamanta rimaspaqa, ya ese es otro asunto, pero inteligencia artificial riki umachallanmi, porque neuronakuna kachkan umachallanchikpimiki. Entonces, nichkanchik. Llaqta, por ejemplo, Huanta taksachalla, entonces poco inteligente. Ayacucho riki más hatunchaña, ñanninkunapas, chay llapa redninkunapas, agua, desagüe, luz, carreteras, caminos, pistas, chaykuna riki más hatunchaña, entonces un poquito más inteligente. Lima, uff, kaylawan waklawan machulla y machu riki, eso es muy inteligente, súper dotado, nina. Entonces, chaynam chay inteligencia artificial funciona wawqillayku a través de redes neuronales. Chaynam chay. Pero imaynataq chay inteligente kikillanchu piensan runa hinachu chayqa ima manam, es con base de datos. Base de datos imataq kachkan riki chaqaya riki librokuna tukuy rikchaq, incluso denuncia kachkarqa, no sé may llaqtapich kanpas, chayna librokunata bibliotecamanta llapachallanta wikateramuspanku lliw llikchiparusqaku. Pero imapaq llikchiparunkuqa chay fotocopiaspanku, chay fotocopiaspañataqsi chay inteligencia artificialta riki na imaninkum chayta inteligencia artificialman riki qusqaku yachayta. Chayman riki masta mikuchisqaku chay letrakuna chay librote hinaspas chay fotocopiaspanku chay virtualización nisqanta ruwaspa librokunata lliw perderachinku, chay denunciakunapas kachkarqa. Chay inteligencia artificial chay datoskunawan alimentanankupaqmi librota bibliotecata lliw lliw perderachinku mana allin runakuna librochallanchikta. Esos libros eran antiguos, hayka watayuqkunach karapas chay librokuna. Inteligencia artificialman chay alimentaspankum chayta ruwarachinku nispa quejakuna kachkan chayna wawqillaykuna pallaykuna, y eso es cierto. Entonces, chay inteligencia artificial imamanta funcionan a través de base de datos. Base de datos chaqaya sutiki. Kunanqa tramitita ruwakunki, DNI-niykita, tramitita ruwakunki, pensión 65 tramitita ruwakunki, juntusniykita. Imatataq nisunki? A ver, sistemataraq tapuykusaq. Chaynatanchu oficinista nisunki, creo, o internetpiraq tapuykusaq. Principalmente sistema chay rimay kan rikaw. Chay sistemapiqa imataq kachkan? Base de datos, sutiki. A veces suyapayachkanki pensión 65 suyapayachkanki chay juntusniykita, suyapayachkanki chay programa contigoykita rikaw. Y manaña chayarimunñachu hinaptin hikutachkanki funcionariota. Wiraqucha, imataq pasakun? Mana pensionni chayamunchu, mana killaña padronakusqa, iskay killaña, yaqa wataña padronakusqa mana chayamunchu. Imam pasakun? A veces riki kay huk base de datoskunawan tuparachinku, chaypi riki llullaykita hayparunku, hinaspa riki mana pensionniyki apurawchamanchu chayamun. Entonces chaynam kay inteligencia artificial chay datos kachkan, justamente chay datos kay inteligencia artificial. Pero es diferente kay internetpi chay base de datoswanqa, porque inteligencia artificial es una máquina, chulla maquinalla. Y achka kachkan kay maquinakuna riki chay inteligencia artificial funciona a través de redes neuronales. Ahí está más riqsisqa el chat GPT, pero manam chayllachu kachkanqa, rika. Ahí está también Gemini, ahí está también no sé, ima sutiyuqkunanchik kakuchkanpas, wawqillaykuna, el copiloto, uf, un montón wawqillaykuna, pallaykuna, Estados Unidospa, Europapa, Chinapa, uf, montón, rikaw. Ya, entonces, en fin, ya yacharunchikña imam chay inteligencia artificial. Kunanñataq kayta riki rimachaykusunchik. Rimay kachkan manaraqpas chay inteligencia artificialta publicamuchkaptinku, rimay karqa chay inteligencia artificial, si bien es cierto, qallariyninpiqa uña wawa hina, imaynam uña wawata yachachinki, chayllaraq rimay yachachaqta jardinchapi kaqta yachachinki hinata riki, imapas nisqallaykitaraq ruwachanqa. Ata ruway, a ver, kaychawan pintachay kay dibujochata, imacham kay A, imacham kay B, imacham kay qariki asnucham, kay qariki caballocham, yachachiptiki chayta yachachanqa, chaynallaraqmi inteligencia artificial qallariyninpiqa nichkanku. Pero a medida que pasanqa watakuna, más chay base de datoskunata mikuchinqaku, alimentanqaku, qampa sutikiwan, ñuqapa sutiywan, datonchikkunawan, hasta kunanqa kay internetpiqa chay kichanki chay Facebookpi huk naykita perfilniykita, chay Facebook mañasunki, telefonoyki kanchu, correoyki kanchu, kayniyki kanchu, hayka watayuq kanki, may llaqtayuq, esa es base de datos wawqillaykuna, chay cuestan. Chayllawanmi chayta rantikuspallam kay Facebook dueño wawqillaykuna millonario. Chay base de datos incluso kachkan chaqa achka denunciakuna Facebook rantikusqa riki base de datonchikta, lliw chay Facebookpi qillqakuqkunapa sutinchikta riki rantikusqaku chay empresakunaman chay estudio ruwanankupaq. Kunan riki sutinchanchik chaqay elección tiempo lluqsikamuchka chay encuestas. Pero empresakunawanqa empresakunawan diferentes, también son encuestas, también se llaman base de datos, también se llaman estudios de mercado, chaykunata ruranku awqillaykuna playkuna chay sutillanchikwan. Porque chayta ruranmanku riki mana chay base de datos wanqa imaynatam runata contrataykus imaynam kaqaya hayninpalla haynawata mana hayninpachu haynawata chaqay octubre killapi INEI contrataykun llapa censaqkunata hinaspa llaqtan llaqtan riki censamun. Igualitotam chay empresa ruranan según hatun o taksa chay estudio de mercado nisqan ruwananpaqpas. Y chay runa contrataypi haykatataq gastan, chay runaqa sueldonta paganayki, chaywan riki viaticontapas paganayki, pasajentapas paganayki, chaywan viajaspa riki chay estudiota ruwamunanpaq. INEI haykatataq gastarqa chay censopi wawqillaykuna pallaykuna, un montón de dinero. Pero kay base de datos existisqanmanta chay empresakuna manaña chayta ruranñachu. Simplemente Facebookllataña, Facebook ya rantikamuya chay datoykikunata. Facebookmanta rantirun. Pero imaynataq chaywanqa ruranqa? Ay, chayqa riki especial wawqillaykuna maquinakuna kan, especial riki chay datoskuna manipulación chay ruray kan. Entonces chayta rantirun, Hinaspa chaypi kachkan riki internetpi chay Facebookman yaykuruspayki imatataq ruwachkanki? Peliculatachu qawachkanki, rantichkankichu, llapa productokunapa preciontachu qawachkanki, carrotachu rantiyta munanki, wasitachu rantiyta munanki, averiguachkankichu viajanaykipaq pasajeta, chaynintakama tukuy chayta wawqillaykuna pallaykuna chay Facebookpi kachkan qillqasqa ima rurasqaykipas. Mana Facebookllapichu. Celularniyki kachkan internetwan, hinaptin chay celularnikipi llapa ima rurasqaykipas kachkan. Lliwcha wawqillaykuna pallaykuna desde chay celular hapisqaykimanta hasta kunan punchawkama rurasqayki, chaypam sutin historial. Hasta may risqaykipas. Kunan kachkan kay Ayacuchopi, paqarin illarunki Huantata, mincha illarunki Braenta, chaymanta huknin semanata illarunki Limata, hasta chay viajasqaykipas, imay horatam lluqsiranki, imay horata, todito está registrado, wawqillaykuna, pallaykuna. Hasta piwan parlasqaykipas, chay chat nisqan rurasqaykipas, piwantaq chatearqanki, chay chateaspayki imatataq parlarqanki, enamoradoykiwanchu, qusaykiwanchu, empleadoykiwanchu, icha trampaykiwanchu, qayanakurankichu, imakunatataq mandanakuranki, chaynintachu oh, todito está registrado, wawqillaykuna, pallaykuna, qamqa niwaq qanqan payqa llullakun nispa, quizás huk punchaw chaykunata demostraykichikman, kaqay kaypi kachkan registrasqa ima rurasqaykipas nispa. Todito está registrado. Internet yaykurunki chay Google hinaspa chaypi imakunatapas qawanki, YouTubepichu qawachkanki, TikTokpichu qawachkanki, imapitaq todito está registrado. Anchaymi chay base de datos, chayllatam chay empresakuna rantirun. En vez de runata contratanam chay INEI rantirun riki runakunata rantirun nichkan contrataron runakunata hinaspa riki wasin wasin ya llapa runata sinsamuychik en vez de chay ninanta chay estudio ruwanankupaq kunan empresakunaqa simplemente tapuykun nallataña kay internetllataña, Facebookllataña o YouTube o redes sociales chayllataña tapuykun, pero chaykunapa dueñonmanta rantirun. Hinaspa chaywan yacharunña, a ver, Tarcisio Quispem, kunan domingo temprano achikyarqa kayta rurarqa, punchaw kayta rurarqa, tardenñataqmi las 8ta lluqsimurqa programanwan, hinaspam chay programanpi kayta wakta rimarqa, ni tukuy rimasqaypas grabasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Justamente ñuqanchik lluqsimuchkanchik a través de redes sociales, redes sociales kakuchkan grabasqa wawqillaykuna pallaykuna, pero kunanqa Facebook borramuchkanñam, sí, borramuchkanma, borraytaqa chay killa pasaruptin runa qawanallanpaqmi borrasqa kachkan. Paykunapa chay base de datonpiqa manam nuncapas borrakunchu wawqillaykuna pallaykuna. Chay famoso caché, huk caché kan celularnikipi o laptop qhawaqa o computadora qhawaqa chaypi qawanki chay caché chayta qhawaykunki chaypim kachkan hasta ima foto qhawasqaykipas wawqillaykuna pallaykuna, ima fototataq qhawarqanki, pipa fotontataq qhawarqanki, fotoykichu, videochu, imapas chaymi chay base de datos. Anchaytam chay kay inteligencia artificialman hapiykachinku, chaysi riki kay qallariyllanpiqa uña warma hinallaraq, yachachinallaraq, chaysi riki kunan puqumuchkanña. Kunan kachkan ya 5 watachayuq hinaña chay warmacha, chay inteligencia artificial, diferentes chay inteligencia artificialkuna, depende de la empresa, cantidad empresakuna chayta ruwamuchkanku. Cantidad. O sea, qallaykuyllanpi karqa riki yaqa 300lla. No, qhawarqani chay qallariychanmanta ñuqaqa seguimiento rurarqani, atiymi yaqa 50 hinalla killanmanqa yaqa waranqaykuchkasqani, 3 killanmanqa 2000, 4 killanman watanman, kunan yupaytapas qunqaruniña, pues cantidad wawqillaykuna, incluso kay Google funciona con inteligencia artificial. Kaqa kaqay kayman Google-llata qhawaychaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kayta mana unayñachu, sino un ratito nomás. Vamos a ver aquí al espacio blanco, aquí está. A ver, kaypi rikukuchkanchu manachu. Kay, aquí está. Ajá, ahí está. Qhawaychu wawqillaykuna, kaymi kachkan imagen de Google. Kaypi qhawasunchik, kaychapi kachkan micrófono, kaychapi kachkan una cámara, kaypi kachkan justamente modo IA, ahí está. Pregúntalo al modo IA de búsqueda de Google nichkan riki, a ver. Inteligencia artificial Google. Kayta ñupuykunki hinatinqa pasarunqa, ahí está, que tienes alguna pregunta, ahí está, qhaway. Ñitiykuna hinatinqa kama sutiywan nimuchka, a ver, hola Tarcisio, tienes, ¿qué tienes en mente? Niykamun, ya tapuwachkanña, o sea, imaynanpitaq Google yachanña que ñuqa tapusqayta, ñuqa kay marcasqayta. Pero claro, kay modo IA nisqanta churaptiki, pero kay modo Google normalta churaptikiqa kay normallaya, por ejemplo, kaypi tapuykusunchik, a ver, kay kaqlla kaycham churaykuspanchik, imatataq chay churakurun, suyachaykullaychik. Chay kaychataya kaychaman. No, está bien, ¿no? Solo que tumpachata minusyaykuchisaq hawachakunanpaq. Ahora sí, ya se mira ya. Entonces, kaypi riki imatataq niykusqa, a ver, Vinchos, Vinchosllata churaykusqa, ya. Vinchos, ya, nada más, Vinchos nomás. Ahí está. Vinchosta churaykusqa, aquí tienes varias alternativas, churaykusqa, ahí está. Aquí dice Vinchos, justamente chaypaqmi kayta riki maschata kaynaman churayta munarqani. Ahora sí, ahí está. Vinchos churaykuna, ahí está, Wikipedia me dice distrito Vinchos, ahí están los resultados, Vinchos, a qué distrito pertenece, dónde queda, ahí está, etcétera, etcétera, etcétera. Pero kaypi churaykusaq kay waqtachampi modo IA, modo IA, ahí está. Ima niwanqataq kay modo IA está buscando hinaspaqqa kaypi churaykamunña, algunos datos, algunas imágenes, algunos, ahí está, algunas informaciones, cómo llegar, cultura, turismo, ahí está toda la información que quiere. Pero kunanñataq kay modo IAman yaykusunchik, ahí está. Hola Tarsi, ¿qué tienes de Vinchos? A ver, imatataq kaypi tapuykusuwanchik? Justamente inteligencia artificial chay tapuykusunchik, a ver. Modo IA, ¿qué es inteligencia artificial? Tapuwachkanña kikin, hola Tarcisio, ¿qué tienes en mente? Niwachkanña. Entonces ñuqa kaypi niykurusaq riki, ¿qué es inteligencia artificial? Ya, tapuykuni kaynachata, a ver, ahí está, ¿qué es inteligencia artificial? Ahí está. Inteligencia artificial, más reqsisqa como IA, es campo de informática dedicado a la creación de sistemas y tecnologías capaces de realizar tareas habituales, que requiere inteligencia humana. Tales es el aprendizaje, razonamiento, perjuicio y toma de decisiones de manera autónoma. Autónoma ninanqa imaynataq, ahí está, justamente algunas imágenes de redes neuronales kaq kay ñutqunchik hina, ñutqunchik hina kay kayla wakla purichik kayñataq riki. Esto son comparaciones, ahí está, o cerebrowan comparasqa, ahí está, el inteligencia artificial. Aquí está justamente, kaqay kaypi, kayllata yachasunchik, aprendizaje, yachanqa. O sea, niykunki hinaptin yachanqa. Razonamiento, percepción y toma de decisiones. Toma de decisiones. Ar uña warmata ninki, kayta ruray, wakta ruray, uña warma kasqanraykumiki atispaqa rurachanqa. Wak yantachata haywaykama, yantachata hinatinqa riki riqsispaqa yantachatam kallpaspa haywaykamusunki. Pero warma kasqanrayku, pero sí, a ver kayta riki hurquykusunchik, a ver un ratito, ahora sí. Entonces, pero sichum kay warma manaña warmañachu kanqa, ya va a tener ya su cabecita, 13 años, 14 años niyoqña chay warma kanqa, hinaptin niykunki chay warmata, tareata ruray, warmaqa kasuchakuq kaspaqa arí ruwarusaqyá ninqa, otaq ñam tukuruniña ninqa, otaq qillapakunqapas, o mana kasukuq warma kaspaqa ninqa, oh, manam ruraymanchu nispa rikaw. Nichkarqanchik chay warma manam kasukuymanchu o manam ruraymanchu nispa. Eso se llama toma de decisiones de manera autónoma, o sea, chay hatun warmaqa riki kikinman umanman según imaynam educasqaykim hina riki kasukunqapas o manapas, eso es toma de decisiones. Pero un niñito de 6 años, 4 añitos todavía no hace este, paykunaqa manaraqmi decisión tomanqaraq, sino atispaqa rurachanqam. Yakuta hayamuy, yakuta hayamusun, pero waka chay balde 18 litros baldepi chaypi huntachata yakuta apamuway, 18 litros riki llasachanmi. Uña warmachaqa quizás kallpaykunqapas, hapinqapas, hinaspaqa qipikuyta mana, huqariyta mana atinqachu. Nispaqa riki manam atinichu nisunki riki aw. Pero eso no es toma de decisiones, sino es diferente a warmacha kasqanrayku. Entonces, chayta imapaq kayta qhawachkanchik, demasiado estamos demorando en esta parte, pero kay tukunanchikpaq wawqillaykuna palaykuna. Kay inteligencia artificial nisqaypina primerompi kachkan como warma hinallaraq, segundo kachkan riki ya mastaña wiñachamuchkan. Primeros kasqa warma 3 watachayuq hina. Y kunanqa kay inteligencia artificial si ña puquchamuchkanña, ya tiene ya 6, 7, 8 chay watayuqña. Hinaptinmi nichkanku huk punchawmi kay inteligencia artificial como kikillanmanta pensamientoyuq kanqa hinaspa imata rurarunqa kikichallanña rurakunqa manaña runapa ima nisqan. Kikichallanña tiantiakuykunqa hinaspa hasta kamachiptikipas munaspa kasusunki mana munaspaq mana ninqapas oye imapaqtaq kay wiraquchaq tapuwachkan imapaqtaq munanki chayta manam kaytaqa nikimanchu nisunkipas porque chaynakuna ñas pasakuchkanña incluso chay chaqaya huk inteligencia artificialta yachachisqaku hinaptin chay ima nintaq ñuqaqa huk más inteligentem runamantaq kani. Huk punchawmi runata ganaruspay gobiernasaq runata nisqa hinaptinsi manchakuymanta apagarunku. Hukpiñataqsi iskay inteligencia artificialkuna iskay mana robotchu sino chay iskay empresapatay huknin empresapa huknin empresapa tupachisqaku hinaptinsi primeronpiqa kayna yachasqallataraq parlasqa. Chay uyariqninkupa chay ladonpi riki chay nakuna chay internet artificial ruraqninkunapa qhawasqanta entendisqantas parlasqaku qallariyninpiqa parlachkanku parlachkanku hinaspas hukpiqa huk manaña entendinataña parlayta qallaykunku manaña ya kay rimaywanñachu sino a través de ese manachu as peliculakunata kayna robotmanta imamanta qhawanki hinaptinqa huk rimaychakuna kan, ¿no? A ver, vamos a escuchar una frase, pero naruasunpas quizá ya. A ver, vamos a escuchar en YouTube. A ver, comunicación ima sutiwanmi chay. Robots. Robot. Audio. Audio. Ahí está, effect. Ajá. Ahí está, robot audio effect. Más o menos, a ver, esto creo que es, no sé si es esto. A ver, no sé si es esto. A ver, vamos a escuchar. Ok, chay partichata mana uyariyta nanchikchu riki. A ver, propagandaraqtaqmi yaykurun hinas chayta riki qhawaykusunchik. Por ejemplo, no sé si es esto. Ahí está. Ajá. Ajá, ahí está, nada más, nada más. Uyarinkichikchu, entenderankichikchu ima significasqanta, pero robotkunas chaynata rimakuyta qallakuyku. Kunan qawachkanchik chi chipipipi chichi chipi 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 chaynata. Y chaynata parlakuyta qallakuykusqaku ente inteligencia artificial. Chaymi nichkanku o algún día kay inteligencia artificialmi llapa runata dominarunqa, gobernarunqa nispa. Chaymi kay Papa León XIV kunan encíclicanta hurquykaramun. Hinaspa chaypi niykaramun chay inteligencia artificialta apagaychik wiraquchakuna. Huk punchawmi chay inteligencia artificial gobernaruwasunchik, dominaruwasunchik nispa. Ahí está otra imagen. La inteligencia artificial necesita ser desarmada porque huk punchawmi runata ganaruwasunchik hinaspa paykuna rikurikurunqa runamanta más y runata gobiernanqa nispa wawqillaykuna pallaykuna nichkanku. Chaymi kay papapas chaqay niykaramayta inteligencia artificial necesita ser desarmado. Desarmado. Y kay semanallata 25 de mayo, 25 de mayo haykapitaq karqa karqa riki lunista o lunisllata kay papa chay encíclicanpi niykaramun. Encíclica nin riki especial nachata riki yachachikuyta hurqumun riki wawqillaykuna pallaykuna encíclica papal titulada Magnifica Humanitas. Napi rikaw chay latín rimaypi kay rikaw chaypi nichkan kay inteligencia artificialtam desarmananchik porque huk punchawmi dominaruwasunchik tanto militarmente, económicamente, tanto políticamente, incluso rimaypipas, ruraypipas. Paykunam dueño dueño kakunqa ima rimaywanpas nispa nimuchkanku riki. Así que no hay que humanizar a la inteligencia artificial nispa niykaramun kay Papa de Roma wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaykamalla riki karqa, ya son ya 9:42. No sé kachkanraqchu chaymanta rimay, chaykamalla, chaykamalla kachun riki kay rimayninchik wawqillaykuna pallaykuna. Hamuq semanatachusmi pandemiamanta rimasunchik, chay pandemiakunapas qawapayamuwachkanchikmi. Cualquier momento dice llega pandemia, pandemia 2026 hamukuchkanña nichkanku. Entonces, pero chaytaqa hamuq semanapaqña analizaykamusaq, suma sumaqta averiguaykamusaq ima pandemiakunatas riki kayna waqachiwananchikpaq apamuyta munachkanku chay munaysapakuna, chaykunata riki seguramente qawarina kachkanqa. Mana imapas huk problema kaptin ichachu kay elección tiempowan manapas atirunchu rimayta, bueno, timpuchakuykuspachik wawqillaykuna pallaykuna chaykunata qawachikasunchik. Pampachaykullaychik llumpayta tardearunchik, llumpayta rimarunchik. Chay inteligencia artificialtataqma suma sumaqta explicayta munarqani riki, wakiqkunaqa mana yachaspa inteligencia artificialmi kaynata nin, waknata nin, ya ves, ese es cierto nispara. No, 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 no. Kunanqa manaraqmi chaynaraqchu, pero algún día va a ser así, algún día. Kunanqa chay base de datosllataraqmi utilizan chay inteligencia artificial, chayllamantam hurqumuchkan imapas rimayta, ya, chayllamantaraq, pero va a haber un tiempo inteligencia artificial fabricaytaña qallaykunqa kikin informacionninta, chayna nichkanku. Runa hina piensaq kanqa. Ripukullani, pasakullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Amapas qayakamuñachu.